kali. Lai buah. Eh, yo talu ni, ha, yo. Ha? Kok jadi negatif kalua jadi ya? Oh, iko lah, dari tadi dia juluk buah ko lah, buah. Jadi itu mah kabek mangawan juluk. Angkan jua anda basuak angka? Iyo. Apa angkan jua? Satangah juta. 500? Satangah juta lah. Satangah juta. Di mano ado ang ka mambali onda busuak saumur ko lah, sajuta? Yang, apa? Satangah juta. 500 urang tu nyo. Eh, di tampek ni nyo ago batang mah satangah juta. Apa di urang irang tu mah? Iko dia amak ka maambiak onda ko ah. 500 nyo. Sajuta lah. Indak. Jo nakan nak buliah nak itu. Indak. Satangah juta urang patang nak awak jua di mano mamak tu mah. Satangah juta tu lah, Mak. 500. Cetek bana, Mak. Satangah juta lah. Onda busuak model tu, caliak lah apo itu, antene ndak ado, knalpot ndak ado tu. Onda busuak, kalau 500 dah baru, dah bayar ni kau 500. Satangah juta lah. Dah. Itu tanago kuaik tu mah mandaki gunuang ka tina. Timbul itu mah. Ba bakau kok dia dang kuah. Tu cati lah iduik tu, itu iduik alo. Oh, lah. Atu ba, onda 500. Satangah juta pasai. Nak kurang lai tu, eh, lai. Baliak namo ah. Kalau 500 den bayia. Satangah juta lah. Tu onda busuak mah tu kang jua satangah juta. 500 ya, nye. Satangah juta. Ah, bacari. Ah, lah tadi. Ah, nak mancari. Kacamato den tadi. Di ma batang tadi tu yang malangkah ka mana? Iyo, sudah tu datang tadi. Ayo cari-cari bana lalu kacamato. Lalu tak pijak dang yang tadi. Indak ado doh. Ha. Di ma uncuatan tadi? Tu ah, tu, tu ah, tu ah. Tu ah, ko ha. Ko talingo ko mah. Ndak talingo, ndak talingo, ko ha. Ah, ko ha. Astaga. Ayo lah, rabun mato uncu tu, bah. Iyo, kan tadi kan. Iyo. Takana ka mikir onda 500 tu kan. Kan itu, onda busuak 500 tu dah. Iyo. Ndak amuah doh, satangah juta tu lah maha tu, bah. Urang-urang ni nah, 2,5 juta nyo mandia tu mah. Urang ma? Urang Bukik Tinggi tu. Ah, takana dek Ucu ciek tu. Ha. Onda kang jua ko ah. Ha. 500 den bali. Ha. Awak jua? Satangah juta. Satangah juta akan laki dah. Untuak kamandan bini den. Engkau baralek bisuak rencana den. Bisuak? Iyo, bisuak pagi. Ha. Saya mau nonton-nonton saya lah, awak. Ado ba tu, 500 se lah. Kalau untuak bini ko, iyo lah, den bayia ni ko ah. Akan cukuik tu. Ah, gitu, pandai. Kalau cukuik lah, ado, siko 500 ribu. Ba, yang talu ah. Ndak deh, 500 ribu ndak deh. Ndak cukuik tu modal baralek tu doh. Pitih dapua maha ini. Alun kalambu kateh tu lah. Eh, kalau lamo 500 ah, mak iya. Ndak eh. Ah, usuak ndang ya mah. Ndak. Ah, juta lah. Ndak, matuih. Ah, kena itu, awak pai ka tampek baca batang dek lu. Ko lai namo ya. Ah. Lah. Awak pai lu ah. Ko lai namo matuih tinggal ndak tu dek bayia. Ndak, 100 juta lah. Lah. Ndak 500 ndak lamuah mambayia babali deh. Ndak lah busuak model itu. Yang talua ko itu si utak eh pitih ah. Ilah. Ya, cubo eh. Ko baliak suak liak rumah. Ni kena jua eh. Oke. Deh, lah rusak anda ko letak lain namo mamak ko lah. Mak. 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 Eh, lah tibo dah liak talua. Alah. Bayia dia 500 ribu lah. 500. Ya. Ha? Ciliak bana onda ko luah, ha. Siko amak ko, ha. Buek rumah ban ni, ban gunuang bana. Alah, rusak onda, baru ang jua kamari, yang talua, yang talua. Iduik ko mah, dek mamak. Liek tu. Eh, kona. Ha. Dek lu, ha. Apa sih 10 lah? Paraga lemak tu.